Salami puniki, pendidikan karakter katureksain dados amongan sekolah kémanten. Keluarga wiadin krama kawiaktianipun dahat kabuatang sajeroning numbuhang pendidikan karakter. IKIP PGRI Bali Agustinus Daisegu maosang, pendidikan karakter majanten nénten kamargiang ring sekolah kémanten, nanging taler muatang pangremba saking keluarga wiadin krama. Prakanti sané becik makatiga punika banget kabuatang sajeroning ngwangun karakter para sisia ring sekolah. Karakter dados parindikan sané dahat mabuat santukan tetujon saking pamargin pendidikan majanten ngwangun karakter sané becik. Yéning salami pamargin pendidikan nénten wénten perubahan karakter, pendidikan inucap kabaosang gagal. Antuk punika samian anggé kabuatang mangda nyarengin ngremba, inggihan sekolah, yayah rena wiadin krama. Yéning sampun prasida kamargiang, sampun majanten prasida ngardi angga yowana antuk parisolah sané becik. Tetapi tidak mungkin pendidikan karakter itu semata-mata di sekolah. Seyogyanya atau selayaknya, sepantasnya, pendidikan karakter itu mulai dari rumah, di mana mulai dari keluarga. Sejak anak lahir, sejak dia sudah bisa bicara, sejak dia sudah berjalan, dari situlah pendidikan karakter mulai diberikan. Dané ngwewehin sisia sané pradnyan saha waged majanten kantun kirang, yéning nénten kategepin antuk karakter wiadin parilaksana sané becik, sané kanggén dasar jeroning maparilaksana. Mangda sampunang kapradnyanan sané kaduénang kaanggén majeng pabuat sané kaon. Suparyana miwah